Loron di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, tantu iha rai-liur no mós iha rai-laran. Hamutuk fali ho ha'u, Lita Zabelita, iha programa Ar Timor. Programa Ar Timor la'ós programa foun ida, maibé programa ne'e antes ne'e iha tiha ona, i paradu kleur uitoan, maibé ohin loron ami mosu fila fali ho ita-nia bainaka ida, ita-nia kantór ne'ebé famozu iha nia tempu, iha tinan 1990-an. Kantór ne'e famozu tebes, ne'ebé famozu ho ninia múzika hirak ne'ebé durante ninia prodús, no mós nia rasik mós kanta. Maibé dala barak, i públiku barak seidauk koñese sé mak be kantór ida-ne'e, i tanba ne'e marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post, ita-nia kantór antigu, maka Señór Filipe dos Santos Arranhado. Bom dia e bem-vindo. Bom dia. Iya. La sente furak, bainhira kuandu marka prezensa ita-nia kantór ida, ita la loke ita-nia programa ida-ne'e la ho múzika ou la ho hananu ida, tanba ne'e ita-nia kantór mós nia prontu ona, ita sei loke ita-nia programa ida-ne'e ho hananu ida, nia rasik mak prodús, ou nia rasik mak kanta. Hananu ne'e ho títulu Rai Timor Lorosa'e. Tanba ne'e mai akompaña hamutuk ho ita-nia kantór Filipe dos Santos Arranhados. Faz favor. Rai Timor Lorosa'e, rai ida be ha'u moris, ha'u hadomi de'it ó mesak doben, rai Timor Lorosa'e. Ha'u hadomi de'it ó mesak doben, rai Timor Lorosa'e. Rai ulun to'o rai ikun, tasi feto to'o tasi mane, husi Lorosa'e Loromonu mesak, oan Timor Lorosa'e. Rai ulun to'o rai ikun, tasi feto to'o tasi mane, husi Lorosa'e Loromonu mesak, oan Timor Lorosa'e. Husi Lorosa'e Loromonu mesak, oan Timor Lorosa'e. Timoroan tomak liurai, hela iha rai seluk-seluk, rona lai ami hananu obi, solok imi hotu laran. Rona lai ami hananu obi, solok imi hotu laran. Rai ulun to'o rai ikun, tasi feto to'o tasi mane, husi Lorosa'e Loromonu mesak, oan Timor Lorosa'e. Rai ulun to'o rai ikun, tasi feto to'o tasi mane, husi Lorosa'e Loromonu mesak, oan Timor Lorosa'e. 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 Haree, furak loos múzika ne'ebé dadeer-saan ne'e anima tebes ita. I ha'u fiar katak ita-nia audiénsia sira, ita-nia públiku, ita-nia haree-na'in Televizaun Timor Post, sira mós animadu tebes ho múzika Rai Doben Timor Lorosa'e. Tanba ita hatene katak múzika ida-ne'e uluk iha tinan 1993 mai leten, ne'e múzika ne'e famozu tebes bainhira iha be serimónia ou festa kazamentu sira, festa saida de'it, múzika ida-ne'e sempre ema toka iha fatin hotu-hotu. I tanba ne'e karik maluk sira la koñese kle'an kantór ba múzika ida-ne'e, nia maka ohin kanta daudauk, hananu daudauk múzika Rai Timor Lorosa'e. Nia maka Señór Filipe dos Santos Arranhado. No sé maka kria múzika ida-ne'e, no oinsá nia prosesu kria, istória husi be múzika ida-ne'e, ita sei dada lia, ita sei husu kle'an kona-ba múzika ida-ne'e ninia istória, ho kantór, ho autór, Señór Filipe dos Santos Arranhado. Señór, karik ita bele esplika uitoan kona-ba múzika Rai Timor Lorosa'e, oinsá nia kria, kria sá tinan, depois tanba sá mak be kria múzika ida-ne'e, motiva husi saida? Faz favor. Di'ak, obrigadu. Múzika Rai Timor Lorosa'e tama iha eskala internasionál. Tanba artistas nasaun barak maka toka no kanta múzika Rai Timor Lorosa'e. Hanesan Portugal, Brazil, Indonézia, kanta múzika Rai Timor Lorosa'e ho versaun oioin. Múzika Rai Timor Lorosa'e mós governu liuhusi Ministériu da Edukasaun introdús iha estrakurrikulár, eskolas bázikas, kintu anu ho sestu anu, iha territóriu tomak. Nune'e mós múzika Rai Timor Lorosa'e nia mensajen konsege lori hamutuk timoroan sira iha diáspora, hodi diskute destinu Timor-Leste iha fórum internasionál, loke neon, loke laran hodi hamosu konsensu, Paktu da Unidade Nasionál, ne'ebé rejeita divizionizmu, separatizmu, rejionalizmu, separatizmu, iha krize polítika militár 2006. No mensajen múzika Rai Timor Lorosa'e konsege neutraliza konflitu armadu entre Lorosa'e Loromonu iha Manleuana. No hato'o ne'e ho kro'at iha munisípiu Ermera, ne'ebé suporta orsamentu husi Ministériu Solidariedade Sosiál, Ministru Arsénio Paixão Bano, ho timoroan sira simu malu, dame malu, hodi kria pás, unidade, fraternidade ba kauza nasionál. Nune'e mós múzika Rai Timor Lorosa'e nia istória konserva ona iha Arkivu Muzeu de Rezisténsia Timorense, ho Sekretaria de Estadu Arte e Kultura, maka Arca do Crocodilo, a lenda, a ilha de Timor, relasiona ho múzika Rai Timor Lorosa'e. Istória múzika Rai Timor Lorosa'e. I hanesan ohin be ita esplika tiha ona kona-ba ninia istória husi múzika Rai Timor Lorosa'e ninian, i ha'u fiar katak públiku sira mós akompaña daudauk be. Maibé ita hakarak hatene kle'an liu, ohin ita ko'alia kona-ba múzika Rai Timor Lorosa'e ninian. Maibé ita hakarak koñese kle'an liu figura kantora Filipe dos Santos Arranhado, mak hanesan ne'ebé i depois nia hahú ninia karreira nu'udar kantór ne'e ne'e sá tinan no sé mak be apoia nia, depois nia hetan ninia home recording ba iha ninia múzika ne'e iha sá tinan no iha ne'ebé. Ha'u fiar katak nia prontu ona atu esplika. Ita bele esplika took be ita-boot nia karreira hanesan ema kantór ne'e, ne'e hahú sá tinan, i depois múzika dahuluk maka saida? Obrigadu. Ha'u komesa kanta ho padre sira mak hanorin ha'u kanta iha Eskola Misaun Salesianu iha 1958. Ne'e padre sira mak hanorin ami kanta. Ne'e maka ami padre sira hanorin kona-ba notas, kona-ba resonánsia suara ne'e, padre sira hanorin. I depois idade ne'e komesa boot ba daudaun, tama ona iha masa juventude, ami komesa ransu iha festa ne'ebé, iha festa iha ne'ebé, iha ne'ebé, ami bá ransu, ami aprende kanta, ami aprende toka, to'o ohin loron ha'u sai artista lejendáriu Timor-Leste. Sin, ita karik tanba be iha pai, mãe, ne'ebé uluk hanesan mós ema be kantór ka kantora, ne'ebé hodi tun ba tiu Filipe ka oinsá? Sin. Ami ne'e husi ha'u-nia pai uluk, ha'u-nia pai uluk mós nia hanesan tokadór, maibé nia toka múzikas tradisionais, alat tradisionais sira hanesan lakadou, hanesan tambór, hanesan kakit, ne'e maka hanesan gen ida be husi, raan ida be husi ha'u-nia aman ninian, ne'e mak halai mai oan ami, bion sira hodi sai. Ne'e husi jerasaun ha'u-nia pai ninian, mós artista hori uluk rai seidauk. Entaun múzika primeiru mak saida? Múzika primeiru sai Foho Tun Foho. Ha'u bá halo gravasaun iha Surabaya. Altura ne'ebá, ha'u maka kompozitór, ha'u mak produtór, ha'u bá iha Surabaya, ha'u haruka Gina Correia mak kanta múzika sai Foho Tun Foho. Ya. Ne'e be prodús tinan karik? Prodús iha 1993. 1993. 93, ya, entaun kleur ona, eh? Surabaya. Agora be tinan hira tiha ne'e? Agora tinan kleur ona. Ya, tinan barak ona. Oke. Depois oinsá be, saida múzika husi hahú kedan ho Sa'e Foho Tun Foho, i depois múzika tuirmai ne'e, ne'e be loroloron hakerek múzika ne'e ka, ou sei be tuir fulan ka, ou semana ka hakerek múzika ne'e, ne'e? Sin, ha'u lansamentu ha'u-nia álbum perdana ne'e, i depois soe ba merkadu. I depois múzika ha'u-nian sira-ne'e nunka ida mate iha pasaran. Ne'ebé la to'o fulan rua tolu komesa hotu ona, i depois ema komesa rona ona, ha'u komesa hasai tan álbum foun, álbum foun, hamutuk álbum foun ne'ebé ke ha'u soe ba merkadu, álbum sia. Álbum sia ne'e maka hanesan álbum perdana. Álbum sia tiha ne'e? Wow. Álbum sia ona. Hanesan volume 1 mak Sa'e Foho Tun Foho, volume 2 Ina Lou, volume 3 Loli da Doli, volume 4 Berleba Moadu, volume 5 Timor-Leste 450 anos, volume 6 Timor nia Mehi, volume 7 Selesaun Fraternál, volume 8 Avansa, Avansa, dezembro 75, ho ikus liu Alikolu. Álbum de'it, álbum sia tiha ona. Signifika katak múzika karik, múzika hira tiha ona? 90. Múzika 90 tiha ona. Wow. Mas iha balu ke iha liután. Liután ida-ne'e. Liután ida-ne'e. Bele hatete katak 100 múzikas iha merkadu. Hahú kanta ho idade hira karik? Ha'u hahú kanta ho idade tinan 9. Tinan 9? Tinan 9. Padre sira mak hanorin. Padre sira la'ós be aprende husi pai. Lae, lae. Padre sira mak hanorin iha eskola. Iha eskola? Iha eskola, Misaun Salesianu. Oh, maibé altura ne'ebá ne'e la hanoin kona atu tama be seminarista ka ou saida, lae ida. Aprende múzika de'it. Aprende múzika de'it. Oh. Ba eskola mak hanesan matérias husi múzika ninian ne'e. Aprende múzika ho kanta ne'e husi idade tinan 9. Depois hahú prodús múzika ne'e? Depois ne'e, iha ami prodús ho tinan 30 resin. Tinan 30, ne'e prodús. Ne'e prodús. Depois, oke. Depois tama ba be dapur rekaman ne'e ne'e? Rekaman ne'e mak iha 1993, ami komesa halo rekaman. Oke. Agora ne'e sei ativu be prodús be múzika ka lae? Sei ativu. Sei ativu hela. Sei ativu hela. Oke. Agora atu lansamentu múzika foun iha 2024 ne'e, múzika foun ne'e prepara tiha ona. Hein atu halo de'it lansa de'it. Videoclip. Lansa videoclip. Oh, atu halo filmajen videoclip de'it. Videoclip ne'e. Múzika hotu tiha ona. Múzika foun ba 2024 ne'e, iha tiha ona. Múzika hira karik? Iha tiha ona. Múzika ida de'it. Ida de'it. Múzika. Maibé ida-ne'e, múzika ida-ne'e ko'alia kona-ba saida karik? Karik be ida-ne'e ko'alia kona-ba rekonsiliasaun, pás i justisa. Ita-nia múzika ne'e dala barak liu kona-ba be rai doben ninian, kona-ba rezisténsia ninian, kona-ba rekonsiliasaun ninian. Ida-ne'e tanba saida? Ne'e tanba haree ba situasaun polítika rai-laran ne'e mak sira-ne'e ita foti hanesan referénsia para ita liuhusi múzika, ita sai, ita fó mensajen ba juventude, ba komunidade, atu kria pás, unidade, fraternidade iha ita-nia rai doben Timor Lorosa'e. Ne'e di'ak. Tanba ita ko'alia kona-ba be situasaun ohin loron ninian. Depois ohin mós dehan be múzika kona-ba rekonsiliasaun nian, pás ninian. Ne'e múzika ne'ebé ho jeralmente. Maibé iha ka lae, iha hanoin ida, ideia ida atu prodús mós múzika ida espesiál ba foin-sa'e sira, joven sira ne'ebé durante ne'e buka mak konflitu de'it, buka mak halo problema de'it. Liuhusi múzika ida, prodús múzika ida tan, iha ka lae hanoin iha pensamentu? Ne'e mós iha tiha hotu ona. Ne'e halai liu ba kona-ba be unidade, fraternidade umana, bazeia ba akordu ne'ebé ke Amu Papa Dom João Paulo II hasoru malu ho boot Islamic sira-nian ne'e, para hanesan relijiaun boot rua ne'e para atu kria fraternidade umana. Ne'ebé governu mós hapara ona ho asuntu ida-ne'e, atu kria, atu oinsá mak ita-nia komunidade ne'e bele moris iha pás ho hakmatek iha sosiedade nia laran. Molok ha'u hakarak husu de'it kona-ba be saida, tiu hanesan kantór senior ida, kantór be saida, antigu ida ne'ebé famozu iha ninia tempu, ho múzika, ho obra múzika hirak ne'ebé prodús tiha ona, kanta rasik. Ha'u hakarak husu de'it, durante sai kantór, prodús múzika, sai kanta rasik, obra múzika ne'ebé iha, sá difikuldade maka tiu enfrenta, no oinsá maka bele be rezolve difikuldade ou problema hirak ne'ebé iha? Difikuldade ne'e memang hasoru. Hasoru difikuldade ne'e iha rua, iha fatór midar no moruk. Moruk maka hanesan iha ensaiu. Ami iha difikuldades kona-ba ekipamentus ba hanesan viola. Mós ami às vezes ami hasoru difikuldades. Órgaun para atu halo saida mós ami difikuldades. Ne'e hanesan be difikuldades ba hanesan be moruk ninian ne'e mak ne'e. Agora hanesan difikuldades di'ak mai ami, maka ha'u sente orgullu, tanba ha'u-nia obra literária artístika sira-ne'e governu rekoñese tiha ona, hanesan obra sira ne'ebé ke tama ona iha arkivu Museu da Resistência Nacional. Ne'e, Sua Excelência, Señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão maka asina, Doutór Ramos Horta maka asina, Doutór Mari Alkatiri maka asina, Jenerál Lere Anan Timur maka asina, ho homenagem da libertação nacional. Komisaun homenajen sira-ne'e mak asina. Ne'ebé sira hotu-hotu obra ha'u-nian sira-ne'e hetan ona rekoñesimentu i lori ba hatama iha Museu da Resistência iha 7 de dezembro tinan 2019 liubá. Ne'e hatama tiha ona iha 2019. 19 hatama ona iha Museu Hatama tiha ona iha museu. Obra sira-ne'e hatama hotu ne'e. Ne'e múzika hotu-hotu ne'ebé tiu prodús ne'e. Ho arka ne'e hotu, hanesan Arca do Crocodilo, múzika rai Timor Lorosa'e, mós hatama hotu ona iha museu, i depois hatama mós iha Sekretáriu de Estadu Arte e Kultura. Arte e Kultura, oke. Furak. Ko'alia kona-ba be tiu nia múzika hahú tama ona iha be museu ninian. Karik mós durante ne'e ne'ebé hetan apoiu ou suporta husi ita-nia governu ka oinsá? Iha produsaun múzika ninian. Governu seidauk hetan. To'o agora. Só iha, husi ha'u-nia álbum perdana to'o álbum sia ne'e, lori ami-nia osan rasik, ami bá ne'e hanesan tama ona iha negósiu. Ne'e tama ona iha komérsiu be ami rasik uza ami-nia osan, ami bá prodús, lori mai ami fa'an, dezenvolve ami-nia organizasaun ida-ne'e. Iha 2023, ne'e maka ha'u Husi komunidade internasionál hili ha'u hanesan reprezentante internasionál da Rede Sem Fronteiras. Ne'e mak ha'u simu dokumentu ida-ne'e, ha'u hatama proposta ida ba iha Primeiru-Ministru. Primeiru-Ministru reenkamiña fali ba iha Ministériu Juventude, Arte i Kultura. Sira konsege orsamentu ida mai ha'u para 5000 dólares amerikanus, hodi realiza eventu ida ho ninia tema sentrál, Festival de Arte e Cultura Nacional e da Cultura Lusófona da Rede Sem Fronteiras. Ida foin lalais be Ida foin lalais halo iha implementa ne'e iha Maliana ne'e. Ida-ne'e iha Bebora. Bebora. Iha Bebora. Ne'e orsamentu ne'e husi governu, governu apoia, ho razaun tanba hanesan ita-nia nasaun Timor-Leste ne'e halo parte membrus da CPLP, governu fó orsamentu ida-ne'e para hodi realiza ida-ne'e para hodi kria be relasaun de amizade entre países amigos da CPLP, hanesan Angola, Brazil, Cabo Verde, São Tomé e Príncipe, Portugal. Moçambique, Guiné-Bissau, Guiné Equatorial, Timor-Leste, Portugal, sira-ne'e tama ona iha países amigos da CPLP. Entaun be múzika hirak ne'ebé tiu prodús ne'e, ne'e múzika hirak ne'e, ne'e iha de'it Timor ka, ou be múzika hirak ne'e, ne'e mós be espalla ona iha be nasaun-nasaun sira? Hanesan múzika Parabéns da CPLP, ne'e ha'u lansa iha Luanda. Lansa iha Angola, iha momentu ne'ebé CPLP selebra sira-nia komemorasaun 25 anos da fundasaun CPLP, múzika ha'u-nian maka lansa iha ne'ebá, ho nia títulu Parabéns da CPLP. Ne'e komemorasaun 25 anos CPLP hamriik. Ko'alia kona-ba be lansa múzika iha be iha Angola ninian, Luanda ninian. Entaun múzika husi totál múzika 90 ne'ebé prodús tiha ne'e, ne'e, ne'e ho Tetun de'it ka, ou ho portugés mós iha, ou Indonézia mós iha? Oh, múzika sira ne'ebé ke relasiona ho países amigos da CPLP, ne'e hotu-hotu versaun portugés. Portugés. Ne'e tiu rasik mak be prodús, hakerek rasik, kompozitór, depois produtór. Sin, ne'e lansa ona iha YouTube, ne'e YouTube ona. Sempre akompaña barak. Ne'e sá tinan karik? Iha múzika Paz Mundial, ne'e prodús iha 2023, ne'e orsamentu husi G7 Mais. Oh, G7 Mais. Maka fó orsamentu para hodi halo gravasaun ida kona-ba paz mundiál, hodi apela ba hanesan países sira frájil iha mundu, países sira pós-konflitu, inklui Timor-Leste, múzika ida-ne'e, sira hanesan diseminasaun de informasaun kona-ba paz, justisa e rekonsiliasaun iha mundu. Além de be halo be lansamentu iha Angola ne'ebá karik mós be hetan rekoñesimentu ruma hanesan sira fó prémiu ruma, prémiu ruma to'o agora seidauk. Seidauk. Maibé depois de lansamentu iha média husi, iha média ida mak bá iha uma halo entrevista kona-ba múzika CPLP, ne'ebé hodi komemora 25 anos iha Angola, Luanda. Múzika CPLP agora lansa iha Angola duni, ninia produsaun iha ne'ebé? Produsaun videoclip sira-ne'e. Iha YouTube hotu, YouTube iha hotu. Loke ne'e iha be iha Timor ka, foti nia be videoclip sira-ne'e iha Timor ka, ou iha Angola? Iha mundu tomak asesu hotu. Oke, ita ko'alia kona-ba, nafatin kona-ba múzika ninian. Tanba ohin mós ko'alia dehan be durante ne'e, dezde hahú karreira hanesan kantór, hanesan mós be kompozitór, hanesan produtór ba múzika ninian. Seidauk hetan suporta ka apoia finanseira husi, tantu husi governu mós husi be NGO sira ninian. Dehan ohin uza osan rasik ninian. Agora oinsá ho be rendimentu ne'ebé hetan husi múzika hirak ne'ebé durante ne'e prodús tiha ona? Hetan rendimentu di'ak ka oinsá? Nia rendimentu iha, nia rendimentu ladún barak, maibé ho nia rendimentu ne'e ne'e, ami hodi halo selu estúdiu, selu artistas, depois halo produsaun, i depois restu ami uza, I depois ami kompleta ami-nia estúdiu ne'ebé ke agora la'o hela. Ami-nia estúdiu Fraternal Record. Estúdiu Fraternal Record. Fraternal Record. Agora Recording. Iha recording iha Aimutin. Iha Aimutin. Iha Aimutin. Wah. Iha ekipamentus kompletu. Iya, oke, ekipamentus, ne'e sosa de'it husi be osan privadu. Lori. Lori. Agora, ko'alia kona-ba kantór prodús múzika. Durante ne'e ita-boot rasik solo, ou ho grupu kanta hanesan trio ou oinsá? Ami iha depende eventu. Eventu balu ke às vezes ha'u lori múzika ida, ha'u-nia oan-feto lori múzika ida, às vezes ami na'in-tolu halo trio. Ami halo pembagian suara, suara satu, suara dua, tenor, bass. Ami, às vezes, ami halo trio. Por ezemplu, iha 25 de Abril, iha Hotel Timor ne'e, ha'u sai ho ha'u-nia oan-feto, ami na'in-rua, duet. Múzika 25 de Abril, Revolução dos Cravos, iha Portugal. Múzika 25 de Abril, ha'u lori poezia ida, husi autoria ida Fernando. Ne'e autór ne'e portugés ida. Ha'u lori poezia ida, ho múzika Vimos, Ouvimos e Lemos. Ne'e kona-ba Revolução dos Cravos em Portugal, iha 1974. Ita ko'alia kona-ba família tanba ohin tiu mensiona ne'e katak trio ou duet na'in-tolu, ho oan-feto, ho feto foun, ho mane foun. Sin. Tiu rasik iha oan na'in hira? Ha'u oan na'in haat. Oan na'in haat, mane feto rua, feto rua. Agora sira halo servisu saida? Sira ida, sira-ne'e balu la iha servisu. Sira kanta de'it. Kanta de'it. Kanta de'it. Na'in haat ne'e be kanta hotu? Na'in haat ne'e oan-oan boot iha Inglaterra. Oh, Inglaterra. Nia foin mai loron rua. Loron rua, agora nia iha ne'e semana rua nia fila fali ona. Fali. Oh. Maibé restu ne'e hanesan uma. Iha uma, prodús múzika de'it, kanta de'it. Depois keluarga hotu ona ba ida-idak iha ida-idak nia uma. Mas sira-ne'e be kantora, kantór hotu. Kantora, kantór hotu. Família uma laran ne'e, husi aman, oan, bei-oan, feto foun, ami kuandu sai iha eventu internasionál ruma ka eventu nasionál ruma, ami sira-ne'e tun hotu. Tun hotu. Tun hotu. Sai palku hotu. Hotu. Feto foun, aman, oan, bei-oan, feto foun sai hotu. Ha'u labele imajina, eh? Agora família ida, família be husi aman, oan, bei-oan sira, mesak ema kantór, kantora hotu de'it. Ne'e modelu iha uma ne'e halo nu'usá tiha, bainhira kuandu tama treinu, molok sai ba be partisipa iha eventu nasionál, internasionál sira ne'e, ne'e oinsá? Ne'e ami halo ensaiu ida, ema bolu intensivu. Hanesan iha loron leet, la iha ensaiu. Aproveita sábadu, domingu, depois matéria, i depois ami halo. Ita ensaiu oras ida, matéria ida. Oras, ya, nune'e de'it. Sábadu, domingu, loron leet, balu ba eskola, balu ba servisu, ne'ebé ami aproveita tempu livre, mak iha sábadu de'it. Ne'e ba bei-oan sira. Ba bei-oan sira, oan sira, feto foun sira. Hanesan. Depois múzika sira be prodús, sira kanta ne'e, ne'e tiu mak prodús ka? Ou oan sira mós prodús? Ne'e ha'u mak, sira-ne'e ha'u halo antes sira seidauk boot. Entaun múzika tuan sira, tiu nia tuan sira ne'e mak be, ha'u halo oan sira be oan sira kanta. Balu seidauk moris tan. Oan balu seidauk moris. Hanesan ha'u-nia oan feto ida ikus. Ne'e mós seidauk moris. Oh. Karik múzika ne'ebé be sei lembra, títulu múzika sira ne'ebé tiu sei lembra ne'e, múzika be saida-saida karik? Nah, ne'e iha hotu arkivu ha'u, ha'u tau hotu hanesan istória ba hanesan. Ne'ebé sei lembra, ne'ebé bele be mensiona took nia títulu sira-ne'e. Nia títulu ne'e mak hanesan Sai Foho Tun Foho, Ina Lou, Loli Dadoli, Berleva Mauadu, Marcha Fraternal. Hamutuk halo sia iha merkadu, iha pasaran. Lansa ba iha pasaran. Uluk ne'e tanba sei uza kasete. Ne'e maka álbum sia mak iha pasaran. Múzika mós totál 90 tiha ona. Ya. Maibé sei iha be faze, sei produsaun tan, depois sei be tempu besik sei lansa tan. Kira-kira bainhira mak atu lansa múzika foun ohin dehan ne'e? Ida-ne'e agora ami halo hela ona planu. I depois, 20 de maio ne'e liu ona, ami sei marka tempu para ba halo videoclip iha foho. Iha foho, iha foho ne'ebé? Ami sei buka be panorama di'ak para fatin ne'ebé di'ak, buka be pemandangan para ema haree mós, ema bele atrai. Bele atrai ema. Loos duni ne'e. Ne'ebé buka hela fatin sira hanesan air terjun, fatin sira be tasi-ibun sira. Oh, tasi-ibun la presiza. Ba foho de'it agora. Múzika sira durante ne'e be, sira maioria nia videoclip ne'e tasi-ibun de'it, foho de'it, sidade de'it, ka oinsá? Balu iha foho, balu iha tasi, balu iha estúdiu de'it. Oh, iha estúdiu. Por ezemplu, ha'u-nia múzika O Segredo de Amor. Segredo de Amor. Ne'e ha'u halo iha. Kayaknya ita-nia múzika ne'e ho be portugés barak liu karik. Barak liu. Ya. Ya, ida rua de'it. Entaun be portugés ita labele be duvida tiha. Agora, oan sira-ne'e. Oan sira-ne'e, sira mós be prodús rasik sira-nia múzika ka lae? Sira ku bele. Oh, sira kanta de'it. Sira. Maibé sira be tiu hanorin sira ka lae? Ya. Ha'u, saida mais ha'u haree hanesan sira só hanesan só bele kanta, só bele saida mais hanesan sira ninia hanoin para hanesan aban-bainrua karik ha'u la iha, sira atu hanesan kontinuadores ne'e mak ida sira bele. Ne'e feto ne'e mane, sira ninia kelebihan ne'e só kanta, toka. Kanta de'it, toka. Ne'e maka artistas barak mós, sira propoin, sira-nia hanoin. Fraternál ne'e organizasaun ida boot. Maibé karik se aban hanesan, aban-bainrua katuas kompozitór ne'e mate tiha, organizasaun Fraternál mós mate, mate, iya, tanba kontinuadores la iha. Entaun presiza be jeneraliza be, lae, rejeneralizasaun. Rejeneralizasaun. Ne'e horikalan asuntu ida-ne'e horikalan ami ko'alia hamutuk ho oan mane foin mai, sira fó ideias, ideias para karik hanesan aban-bainrua hanesan idade ne'e avansa ona, fó rota kepemimpinan ne'e ba jerasaun foun. Tenke pasa, jerasaun foun duni. Agora, konforme tiu ninia be haree no observasaun, ba iha oan na'in-haat ne'e, ida ne'ebé mak pelumenus atu be halo tuir tiu. Tuir ha'u-nia haree, ha'u-nia vizaun, katak ne'e ida bele. Sira hotu-hotu só bele kanta, bele toka. Maibé atu lori organizasaun ida-ne'e ba oin. Seidauk bele. Ba oin, hanesan altu nivel atu hasoru iha nivel nasionál ne'e, ne'e ida seidauk bele. Oh. Se hanesan ne'e saida mak tiu tenke halo? Tanba ita-nia idade ne'e, ne'e be nia la'o terus avansa. Ne'e maka agora desizaun ikus maka agora tenke halo galeria ida. Galeria ida para hanesan ha'u-nia obra sira uluk husi tinan naruk ninia laran. Sira-ne'e hatama hotu ona iha muzeu ida para galeria ida. Ne'e para ema bele bá vizita dehan, oh, artista Filipe ninia múzika, nia kasete, ninia obra mak ne'e. Galeria ne'e galeria privadu, eh? Ne'e privadu. Grupu be Fraternidade Recording ninian. Tanba be, ba nasionál ninian, tama ona iha be muzeu ninian. Agora ba família ninian, ne'e mós tama. Agora iha grupu de Fraternidade be Recording ne'e, além de família, iha mós be membru husi li'ur ne'ebé la iha relasaun família, iha ka lae? La iha. Ne'e la iha. Mesak família hotu de'it. Mesak família hotu de'it. Oke. Ita hanesan ne'e mak kantór ida, kantór senior, antigu ida, ne'ebé prodús múzika barbarak tiha ona, hetok be tiu ninia obra mós, ita-nia artista, ita-nia kantór joven sira barak mak be lori mós. Ha'u hakarak husu de'it hanesan kantór senior ida, oinsá, tanba ohin loron ita mós akompaña katak ita-nia timoroan, kantór timoroan, joven sira, tantu feto, tantu mane, ne'ebé mós iha mundu múzika ninian mós barak tiha ona. Oinsá tiu nia haree kona-ba mundu múzika, tempu uluk no agora ninian, dezenvolvimentu? Dezenvolvimentu iha múzika uluk, iha tempu ne'ebé ke hanesan seidauk iha era dijitalizasaun, múzika uluk ne'e ema halo tuir ninia istória rasik, tuir saida, mas ohin loron ne'e iha kompozitór barak ke hatún personalidade, dignidade ema nian. Hanesan kompozitór balu, liuhusi múzika insulta ema, kritika ema, ida-ne'e maka, ne'e tanba iha faze demokrasia, liberdade be hotu-hotu uza, ita Timor-Leste, ita moris iha demokrasia ida, mas ita-nia demokrasia ne'e ho kultura. Mas agora ita-nia joven sira ikus ne'e uza demokrasia liberál. Iya. Ko'alia la. Demokrasia ida be la iha limitasaun, ne'e? La iha limitasaun. Hatene ke sira be la respeita ema nia personalidade, ema nia dignidade. Liuliu boot sira, eh? Liuliu boot sira. Liuliu boot sira. Ita haree ba, imajen ida ke ladún di'ak. Entaun ida-ne'e ladún di'ak. Iha rede sosiál. Iha média sosiál. Iha média sosiál. Ne'e liuhusi múzika ne'ebé ita-nia be foin-sa'e sira. Foin-sa'e sira ne'e. Hananu, depois sira prodús. Depois ita haree iha rede sosiál, iha liafuan balu ke ita labele ko'alia, mas tenke ko'alia para. Mas buat sira-ne'e hotu ita haree ba iha kontestu globál ne'e, ne'e labele evita ona. Tanba ita sira-ne'e sai vítima ba iha era dijitalizasaun ne'e, sira sai vítima hotu. Oke, ne'e ko'alia kona-ba be múzika ninian. Agora oinsá ho be foin-sa'e sira ninia envolvimentu iha be mundu múzika ninian. Tanba ita hatene ohin loron ne'e artista be foin-sa'e mós mosu barbarak loos, liuliu iha mundu múzika ninian. Iha múzika ninian tuir ha'u-nia haree, kompeténsia governu tenke harii ona Institutu Kulturál Nasionál de Arte e Kultura Nasionál e das Belas Artes. Por ezemplu, ita iha Timor-Leste seidauk iha Institutu de Teatru Nasionál, seidauk iha Institutu Kulturál ida. Por ezemplu, iha ne'e só Institutu Kulturál Indonézia ninian iha ona, Budaya, iha Merkadu Lama. Institutu Kulturál Camões, Embaixada Portugal. E depois organizasaun Fundasaun Oriente. Sira-ne'e iha hotu sira-nia institutu para hodi halo múzikas, dansas, teatru, só buat sira-ne'e. Agora ita tenke hanoin ona ba ko'alia kona-ba rekonstrusaun nasionál, setór hotu-hotu la'o. Só iha setór de arte e kultura nasionál, tanba governu haree katak ne'e ladún iha prioridade. Ladún importante. Ne'e ladún iha prioridade, nia bele hala'o. Maibé ita responde uluk sira ne'ebé ke hanesan prioridade. Ne'ebé agora governu liuhusi Sekretaria de Arte e Kultura harii ona uma lisan iha ne'ebá mós harii ona, mungkin hanesan tinan oin mai sira sei bele abranje liután ba iha territóriu tomak. Oke, ita ko'alia kona-ba múzika, mundu múzika ninian, jornada be karreira hanesan ema kantór. Ha'u mós hakarak hatene, além de sai ema kantór, iha mós atividade seluk, uluk ne'ebé tiu hala'o? Sai funsionáriu públiku karik. Ha'u komesa, ha'u halo tinan 20, ha'u komesa servisu ona iha ospitál. Ne'e, ha'u servisu iha laboratóriu ida naran Laboratóriu Brigada Itinerante de Estudo e Combate às Endemias de Timor, iha Lahane. Ne'e ha'u tama iha 1968, ha'u foin halo 20 anos, ha'u servisu iha ne'ebá, i depois ha'u mai servisu iha Banco de Urgência, i depois ha'u muda ba iha Hospital Ermera, iha Hospital Ermera, ba fali Hospital Maliana, Hospital Maliana, funu tama, ami mai fali Dili, ha'u servisu iha Hospital Militar Uíra Usada, Lahane. Lahane, i depois levantamentu Marabia Nakfera, ha'u tun fila fali mai Hospital Tokobaru, to'o 2015, ha'u reforma, ha'u husu reforma. Reforma. Oh, entaun, hahú servisu sá tinan? Ha'u hahú servisu iha 1969, ne'e? Ha'u komesa tama enfermajen, ha'u simu pose iha 1972, ha'u mai servisu iha Banco de Urgência, ne'e tempu portugés. I depois ami halo, ami ho médikus espesialistas mai husi Portugal, ami halo servisu ema bolu combate de doenças infecto-contagiosas e transmissíveis iha territóriu tomak. Tanba ne'e mak iha 1973 moras kontajiozu sira, 73 to'o 74, Timor laran ne'e, ha'u perkorre hotu kedas. Munisípiu hira ne'ebé sira-ne'e perkorre hotu, suku hira, postu administrativu sira-ne'e ha'u hatene hotu. Husi Lorosa'e to'o Lorobonu, ha'u haree hotu ona, ne'e mak hodi tau iha ha'u-nia hanoin ida katak Timor-Leste ne'e furak tebetebes. Hanesan ho tempu ida be ke naruk, fó ha'u hanoin hakerek múzika rai Timor Lorosa'e. Entaun aproveita be ho servisu ne'ebé hale'u tiha ha'u be hale'u Timor tomak, Timor tomak, entaun mosu be ideia oinsá mak bele prodús ba múzika ida. Múzika rai Timor Lorosa'e. Entaun ema saúde, ema saúde. Oke, loos ona. Reforma iha servisu iha ospitál nian. Iha ospitál. Agora tinan hira tiha ona, reforma tinan hira tiha ona, husi kedan 2015, 2015. 2015 to'o ohin loron. To'o ohin loron, além de prodús notísia, deskulpa, prodús múzika sira-ne'e, karik mós iha atividade seluk, karik loke klínika ruma, ou oinsá, hodi nafatin bele transfere matenek ou skill, hanesan ema enfermeiru. Ida-ne'e to'o agora hanesan ema ne'ebé ke la'o tuir ha'u-nia ain-fatin tanba ha'u hasai espesialidade iha ema bolu parasitolojia klínika. Ha'u bá eskola, ha'u bá estuda iha Portugal, iha Universidade de Aveiro. I depois ha'u servisu patolojia klínika Hospital Infante Dom Pedro Aveiro. I depois ha'u hasai formasaun ida iha Instituto de Medicina Legal Coimbra. Sira-ne'e fila fali mai. I depois ha'u komesa hanorin. Ha'u hanorin, ha'u sai hanesan dosente iha ICS, Instituto de Ciências de Saúde. Ha'u hanorin kona-ba parasitolojia. Parasitolojia médika, parasitolojia klínika, parasitolojia jerál. Ne'e kona-ba saida mak ne'e? Laboratóriu nian. Oh, laboratóriu nian. Ne'ebé analista sira be husi angkatan ha'u-nian ne'e sira mesak matenek de'it. Agora balu servisu iha sentru, balu iha Vera Cruz, balu sira-ne'e sai husi ha'u-nian. Ha'u-nia esperiénsia ne'ebé ha'u hetan husi Malae Mutin ne'e, ha'u fó hotu ba sira. Ohin loron, sira matenek liu fali ha'u. Ya. Ne'ebé la iha planu ida atu loke klínika ruma? Iha planu atu harii Instituto de Teatro Nacional. Instituto de Teatro. Atu halai liu ba iha be múzika ninian ona. Ne'e halai ba área. Ya. Ne'ebé oan-mane mós foin mai husi Inglaterra, ami horikalan ami ko'alia. Hanoin ba fatór idade ne'e saida, tenke rai hela istória. Loos. Ba jerasaun foun, ba bei-oan, ba oan sira, ha'u-nia avó, ha'u-nia aman, uluk nia saida. Ne'ebé ami agora iha planu atu harii Instituto de Teatro Nacional. I primeiru Teatro Nacional ne'ebé ke ami hatún, ha'u rasik mak hakerek eskenáriu ha'u-nian. Eskenáriu ne'e atu lansamentu primeiru Teatro Nacional ne'e, ninia títulu ne'e maka Cerimónia Gentílica Segundo Casamento Sem Dotes. Artinya, hafoli feto la iha barlake. Ne'e ha'u-nia fiksaun. Fiksaun. Ha'u mak hakerek. Ne'ebé ita, ne'e ida be atu harii be atu sentru, lansa teatru ne'e agora. Sentru be teatru ne'e, ne'e. Atu lansa primeiru teatru mak ida-ne'e. Cerimónia Gentílica Segundo Casamento Sem Dotes. Artinya, hafoli feto foun la iha barlake. La iha barlake. Ne'e istória ne'e to'o iha epizódiu ke-10. Wow, wow. Entaun ne'e sei presiza mós be autór sira ne'e, ne'e. Autór be, agora ami filme, halo filme ida. Agora ami la'o iha eskola, eskola sira-ne'e hotu hodi buka wanita tercantik. Wow. Ida be personajen prinsipál. Ema bolu hanesan be Putri Mahkota. Ya, Putri Mahkota. Ya, ida-ne'e maka. Entaun komesa buka ona, komesa buka, sai tama iha be eskola sira-ne'e. Oh, seidauk hetan. Ami sei haree sira-nia postura, sira-nia oin, sira-nia nian, esin, sira-nia ko'alia, sira-nia gaya ne'e. Ne'e tenke, ne'e tuir teoria be teatru nian ne'e, tenke seleksi. Tanba sá mak foti be títulu ida-ne'e, ne'e? Títulu ida-ne'e, kuandu ne'e ita teatru ida-ne'e, kuandu ita haree husi primeiru to'o ninia rohan remata ona, ida-ne'e mak ita foin distinge verdadeiru amor mak ida ne'ebé, Verdadeiru amor traiçoeiro mak ne'ebé. Artinya, ba ko'alia kona-ba cinta sejati ho cinta palsu. Cinta palsu. To'o nia remata, kesimpulan iha ne'e. Wow, furak loos. Iha fatin, ne'e mak be presiza buka be aktris, aktor. Ida ne'ebé tenke be bele atrai duni. Ema haree-na'in sira duni. Layar ne'e, ema haree nia postura, loos duni. Bele atrai. Depois nia bele memerankan be peran ida ne'e ho di'ak. Di'ak. Ne'e dehan sira ne'ebé ke. Mas be ninia skenáriu hahú hakerek tiha ona. Hotu tiha ona. Hotu tiha ona. Hotu tiha ona. Atu lori ba edit iha Kupang. I depois mai atu lansa, atu fa'an, livru ne'e atu fa'an. Atu fa'an fali? Atu fa'an livru ne'e. Ne'e para ema sosa, ema haree, ema hodi bá haree dehan, loos duni. Teatru ne'e. Iha Kupang ne'e servisu hamutuk be ho Ne'e servisu hamutuk uma produsaun balu iha Kupang ka lae? Sin, ne'e servisu hamutuk ho organizasaun ida naran Sanggar Latasga. Sanggar? Latasga. Ne'e tanba iha Indonézia halo 50 anos independénsia iha 95 ne'e, ami mak bá ho sira, ami hatene malu be, ami-nia ligasaun di'ak. Oh, entaun ligasaun ne'e husi uluk kedan. Husi uluk kedan. To'o ohin loron. Nia mós uluk iha ne'e. Sanggar ne'e mós uluk iha ne'e. Oh, to'o ohin loron. To'o ohin loron. Kerjasama nafatin la'o. Nafatin. Ami relasaun di'ak. I depois kona-ba atu harii Institutu. Instituto de Teatro Nacional. Instituto de Teatro Nacional. Ne'e bainhira karik? Karik bele akontese tinan ida-ne'e? Ne'e, ninia draft sira-ne'e hotu ona. Ami diskute atu hasai ninia títulu, atu lori ba rejista iha SERVE ne'e, ami hasai Instituto de Teatro Nacional Timor Lorosa'e, ne'e para bele akumula artista husi munisípiu 13 ne'e, akumula hotu iha be Institutu Teatru ida-ne'e. Institutu ne'e, sira ne'ebé ke iha bakat iha teatru iha saida ne'e. Bakat iha be acting sira-ne'e ne'e, sira bele mai aprende iha ne'ebá. Bele aprende iha ne'ebá. Ne'ebé iha oan sira mós bá iha ne'ebá, sira suporta orsamentu mai para atu harii institutu teatru ne'e. Ko'alia kona-ba teatru ninian. Karik durante ne'e husi parte be sira, husi tiu ninia, tiu nia oan sira. Karik balun mós bá ona tuir eventu ruma kona-ba teatru ninian iha rai-liur ne'ebá ka, ka oinsá? Ida-ne'e agora seidauk bele tanba haree ba orsamentu mak seidauk iha. Orsamentu. Orsamentu seidauk iha. Karik mós iha planu atu be hato'o proposta netik ba iha governu ka oinsá? Ne'e ami halo hela ona proposta, depois ami sei reenkamiña ba iha Ministériu Juventude, Arte e Desportu. Oke, ita ko'alia kona-ba be tiu nia múzika, tiu nia múzika ne'ebé prodús barak loos tiha ona, depois ohin loron ne'e ne'e, ita-nia be kantór foin-sa'e barak, maibé kanta mós iha be festa kazamentu sira. Maibé bainhira sira kanta ne'e, sira la mensiona múzika ne'e nia na'in loloos mak sé. Ida-ne'e maka. Ida-ne'e oinsá? Hanesan be ema be múzika na'in ida, la kestiona. Ida-ne'e hanesan kompozitór sira ne'ebé ke ema seluk foti sira-nia múzika ba kanta, i depois ema seluk sira, i depois kompozitór ne'e la iha retornu. Ne'e maka agora husi Alma Mor, Alma Mor Múzika Timor Lorosa'e, ne'e instituisaun ida ke harii tiha ona, governu mós apoia para atu haree ba situasaun sira-ne'e, para karik artista ruma atu iha eventu ruma sira kanta, por ezemplu, hanesan múzika rai Timor Lorosa'e, sira kanta, sira tenke mai husu kompozitór ne'e. La'ós bandu para la kanta lae, tenke fó hatene. Rekoñesimentu husi be. Rekoñesimentu, konsiderasaun. Loos. Ida-ne'e maka agora iha ona lei para atu bele proteje direitu do autór. Ne'e iha tiha ona, i Parlamentu Nasionál mós aprova ona kona-ba direitu do autór. Oke. Perguntas rua ikus ninian. Primeiru maka ita-nia mensajen ba iha ita-nia joven sira, kantór foin-sa'e timoroan sira ne'ebé ohin loron mosu barbarak ona, hanesan ohin tiu mós be kestiona, kona-ba sira balun ne'ebé prodús múzika, maibé ida ne'ebé laiha ona étika, laiha ona respeita ba iha públiku, i liuliu ba governu, ita-nia mensajen ba sira oinsá? Sin, ha'u-nia mensajen ikus nu'udar artista lejendáriu. Ha'u-nia mensajen ikus ba artistas da nova jerasaun, hanesan kontinuadores da arte e kultura nasionál. Liuhusi área de múzika, dansa, poezia, teatru, telenovela, sinema, komédia, pintura, eskultura no literatura, atu kaer metin ita-nia prinsípius artístikus no valores kulturais, nu'udar nasaun soberanu, livre, independente, atu bele asegura, lolo liman ba malu, kaer liman ba malu, atu bele asegura ita-nia patrimóniu kulturál, hanesan personalidade ho dignidade, hanesan Indonézia dehan harga diri dan martabat bangsa. Ida-ne'e ita-nia identidade para mundu internasionál bele rekoñese ita-nia identidade kulturál hanesan nasaun livre independente. Oke. Ne'e ba iha be mensajen ba iha be artista timoroan foin-sa'e sira ninian. Agora oinsá mensajen ba iha ita-nia governu, i liuliu be hanesan ohin dehan mós katak to'o agora ita-nia governu seidauk fó atensaun ba iha be Institutu de Teatru, no mós Institutu Kulturál nian. Oinsá mak ita-nia governu bele tau matan ba iha ita-nia maluk artista timoroan sira ne'ebé produtivu tebes. Ha'u-nia mensajen ba nonu governu konstitusionál ne'ebé ke lidera hosi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ninian ne'e, liu ha'u husu ba governu, liuhosi Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, ho Sekretaria de Estadu Arte e Kultura, para atu bele hanoin ona harii Institutu Kulturál de Timor-Leste e das Belas Artes, atu nune'e jerasaun foun mai labele ne'e para hodi dezenvolve no promove ita-nia kultura iha nivel internasionál. Ida-ne'e mak ita presiza, tenke iha institutu kulturál ida para hotu-hotu hanesan mahon ida para artista hotu-hotu hanesan ohin hatete ona dekálogu kulturál ne'e tenke ser iha mahon ida. Maibé tuir informasaun katak governu hanoin ona to'o iha ne'ebá. Obrigada tiu ba informasaun kona-ba múzika, mundu múzika ninian, hanesan ne'e mak kantór ida, kantór lejendáriu, i kantór antigu, kantór senior, ne'ebé la'ós kanta de'it, maibé mós prodús múzika barak tiha ona, sai kompozitór, sai produtór, ne'e la'ós buat ne'ebé fasil. Tanba ita hatene katak ohin loron ne'e, joven barak maka tama duni iha mundu múzika, sira kanta duni, maibé sira rasik seidauk bele kria múzika, seidauk bele hakerek múzika ida. Tanba ne'e ita apresia tebes ho ita-nia kantór Señór Filipe dos Santos Arranhados, ne'ebé ho nia tempu tomak mai marka prezensa iha estúdiu Mini Televizaun Timor Post. I obrigadu. I fiar katak ho informasaun ne'ebé ohin Señór Arranhado, Señór Arradinho be aprezenta, hato'o tiha ona, ida-ne'e bele sai motivasaun ba ita-nia joven timoroan sira, i liuliu artista, kantór, kantora timoroan sira, jerasaun foun sira ne'ebé durante ne'e mosu barak loos. Fiar katak ba oin ne'e ita bele hadi'a di'ak liután mundu múzika ninian, i liuliu iha parte hakerek liafuan hirak ne'ebé sira uza ba múzika ninian, oinsá maka bele haree mós kona-ba nia valór étika sira. Tanba ida-ne'e importante la halimar, nu'udar ema kristaun ida, oinsá mak ita bele respeita ita-nia kultura no mós ita-nia maluk sira. Di'ak. Maibé hanesan ita-boot sira hatene katak ita-nia programa ne'e loke mós ho múzika ida, ita mós sei taka ho múzika ida. Múzika iha taka ninian maka múzika ho títulu, ne'e múzika rezisténsia ninian, Armada 75, ho títulu Maukiak Lemorai. Ita-nia kantór, Señór Felipe, sei kanta ba ita. Mai ita akompaña. Tuku haat ba rai Naruma, Maukiak ba rai Dom. Despede inan-aman, nia matan-been suli. Hameno ba nia inan, ohin loron hitu. Hein ha'u la fila, ó buka ha'u-nia rate. Maukiak Lemorai, ba matan Lemorai. Hakli'ik nia moxila, hasan kedas mauzé. Maukiak Lemorai, ba funu iha fronteira. Kilat mós Sankona, ba mate iha fronteira. Maukiak Lemorai, ba funu iha fronteira, ba mate iha fronteira, Maukiak Lemorai. Maukiak Lemorai, ba funu iha fronteira, ba mate iha fronteira, Maukiak Lemorai. Inan-aman laran metin, hodi selu sira kole. Funu ida rai Timor, halo mate fahe malu. Inan laran susar, hanoin ba la to'o, hanoin de'it Maukiak, ba mate Lemorai. Susar ida mosu mai, sei sura ba la hotu. Hateke ba retratu, Maukiak Lemorai. Inan laran susar, ha'u mesak hodi tani, hanoin de'it Maukiak, nia mate tuir Maukiak. Maukiak Lemorai, ba funu iha fronteira, ba mate iha fronteira, Maukiak Lemorai. Maukiak Lemorai, ba funu iha fronteira, ba mate iha fronteira, Maukiak Lemorai. Maukiak Lemorai, ba funu iha fronteira, ba mate iha fronteira, Maukiak Lemorai. Oke, obrigada, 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 múzika furak. Maibé molok ha'u bá taka, ha'u hakarak bá husu tan perguntas. Tanba múzika furak ne'e, ne'e. Sin, sa'e foho, tun foho, hakarak kanta tan. Oh ya. Viziña Koreia. Oke. Oke, entaun ita bele tuur fila fali. I ha'u hakarak hatene de'it kona-ba múzika ohin, múzika ikus ne'ebé ohin kanta, múzika Taka ninian ba ita-nia programa. Molok Taka, ha'u hakarak husu lai, múzika Maukiak Lemurai ne'e tanbasá mak hanaran múzika Maukiak Lemurai? Cinco, hanesan revolusaun 11 de agosto, UDT halo, i depois kontra-golpe, i depois hasoru funu ida ke naruk, ne'ebé ke hanesan ba gerrileirus barak, hanesan iha Indonézia tama ona iha ne'e loloos, ya sira tama iha fulan Outubru ne'e, Forsas Armadas Indonézia nian tama tiha ona. Ne'e mak hanesan Nicolau Lobato, ho tan Doutór Mari Alkatiri, ho tan grupu sira be membrus fundadores 75 ne'e reforsa be forsas ema bolu gerrilleiru sira-ne'e ba taka be fronteira, akhirnya barak mak mate iha be fronteira. Múzika ida-ne'e ko'alia kona-ba ida-ne'e. Kona-ba gerrilleiru sira ne'ebé ke ba funu iha fronteira, mate iha fronteira. Oke. Obrigada, maluk sira, ida-ne'e mak esplikasaun husi ita-nia kantór lejendáriu, Señór Filipe. Hanesan ohin nia mós esplika tiha ona, ohin nia mós hato'o katak iha tempu badak nia sei lansa ninia múzika foun. Ne'e kona-ba múzika rekonsiliasaun ninian, pás ninian. I ita fiar katak prosesu hotu kona-ba múzika ida-ne'e nian, to'o lansamentu, buat hotu bele la'o ho di'ak. I hanesan ita mós hatene katak husi tempu uluk to'o ohin loron ita-nia governu liu seidauk toma atensaun ka seidauk fó prioridade ba iha mundu artista ninian, i liuliu oinsá maka bele harii Institutu de Teatru Nasionál no mós Institutu Kulturál Belas Artes ninian, ita fiar katak loron ida iha governasaun ida-ne'e bele mós toma atensaun kona-ba asuntu hirak ne'ebé ohin ita-nia kantór lejendáriu Señór Filipe dos Santos Arranhado hato'o ba. Ida-ne'e mak ita-nia programa Arte Timor, ho ita-nia bainaka kantór lejendáriu Filipe dos Santos Arranhado. Hamutuk ho ha'u Lita Jubelita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in.